Oke teman-teman, kita bersihkan mobil truk pasir teman-teman. Kita bongkar dulu. Let's go, kita bongkar teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mainan kotor sekali. Mari kita bersihkan. Wadidaw, rupanya ini mobil Bustayo teman-teman. Mantul, warna merah, keren. Kita bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman, yang ini besar sekali. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, rupanya ini mobil truk sampah teman-teman, atau mobil kebersihan. Mantul ya, warna hijau, keren. Kita bongkar lagi teman-teman, atau masih ada. Wow, warna hijau rupanya teman-teman. Mobil apa ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, rupanya Bustayo lagi teman-teman. Mantul ya, mantap betul. Kita bersihkan. Jangan lupa disemprot teman-teman, biar bersih. Cut. Wow, lihat teman-teman, mobil kakak jadi bersih ya, mantap. Mari kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ini mobil apa teman-teman? Wadidaw. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, rupanya ini mobil beko. Mantul, mantap betul. Lihat teman-teman, ada lampu strobonya ya. Mantap. Wow, yang ini apa teman-teman? Wadidaw, coba kalian tebak ya. Ini mainan apa teman-teman? Kakak bersihkan dulu ya. Wow, rupanya ini mobil truk derek teman-teman. Mantul, mantap betul. Kita bongkar lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada teman-teman. Wow, lihat. Ada lagi. Wadidaw. Mari kita bersihkan. Wow, rupanya mobil truk molen buat ngecor jalan teman-teman. Mantul. Let's go, kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa disemprot. Cut. Wow, sekali semprot mobil kakak jadi bersih teman-teman. Mantul. Wow, lihat jadi bersih. Let's go, kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ini mobil apa teman-teman? Wadidaw, kita bersihkan ya. Wow, lihat teman-teman. Wow, copot. Wadidaw. Ini rupanya mobil tangki teman-teman. Mantul, mantap betul. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, siapa tahu masih ada ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, lihat. Rupanya ini ada lagi teman-teman. Kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, rupanya loader. Mantul ya. Mantap betul teman-teman. Let's go, kita bersihkan. Jangan lupa kita semprot. Wow, lihat teman-teman, mobil kakak jadi bersih ya. Mantul, mantap betul teman-teman.